иртә, республика. Хаумы Башкортостан кайнар сәламнәребезне ватандашларыбызга һәм башка тарафтарда көн иткән милләттәшләребезгә ебәрәбез. Киләсе сәгать дәвамында мин Рәлия Сәкибгәрәева һәм хезмәттәшем Идел Алсынов һеҙҙе бейеү донъяһына сәйәхәткә саҡырабыҙ. Сәнғәттең был төрө безгә бейеүсе булмаган кешеләргә һәр вакытта серле, мауыҡтырғыс бер донъя булып күренә. Сәхнә буйлап йөрөгән, бөркөттәй осоп йөрөгән егеттәргә, һығылмалы зифа буйлы ҡыҙҙарға һоҡланмаған тамашасы юҡтыр. Иң мөһиме бейеүҙәр аша халыҡтың данлы үткәне, тарихы, уның көн күреше, ғөрөф-ғәҙәттәре менән танышырға мөмкин. Юҡа ғына Фәүзи Ғәскәров бейеү ул халыҡтың күңеле дип әйтеп ҡалдырмағандыр. Әйткәндәй, мәшһүр бальтмейстер Фәйзи Әҙһәм улы нигеҙ һалған Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәре ансамбле быйыл үҙенең юбилейын билдәләй. Бай тарихлы ансамбль 2000 йыл эсендә йөҙәрләгән илдә булып Башҡортостан данын ҡыйҙғаларға тарата. Яңы ғына Австриялала булып ҡайттылар. Бөгөн хәйерле иртә республика тапшырыуында ошо сәфәр ансамбльнең тарихы, бөгөнгеһе башҡорт бейеүенең миллилеге, үҙенсәлектәре тураһында әңгәмәләшергә ниәтләнек. Хәйерле иртә республика программаның студия түрендә Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәре ансамбле солистары Айбулат Бәһәүддинов, Рәзилә Билалова һәм Миләүшә Хәйбуллина. Хәйерле иртәләр. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ ғәҙәттәгесә тура эфирҙә эшләйбеҙ, ҡунаҡтарыбыҙ буш килмәгән. 20 апрелдә Өфөлә Йәштәр һарайында үтәсәк концертҡа саҡырыу ҡағыҙы ла бар. Уны әлеге ваҡытта ансамблдә нисә бейеүсе барлығын әйтеүсе тамашасыға тапшырасаҡтар. Студия телефоны 295-98-72 һәм WhatsApp һандары ла һеҙҙең ҡарамаҡта дуҫтар шылтыратығыҙ. Беҙ әңгәмәне башлайыҡ. Яңыраҡ ҡына һеҙ Башҡортостандан яҡлап Австрияның Вена ҡалаһында сығыш яһап ҡайттығыҙ бит инде. Әңгәмәне шунан башлайыҡтыр. Нисек сығыш яһанығыҙ? Тамашасылар нисек ҡаршы алды һеҙҙе? Именно 10 апрель Вена ҡалаһында, Австрия илендә инвест-потенциал проекты республикабыҙҙың бөтөн бейеүселәр өсәүләп унда сығыш яһаныҡ. Үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың мәҙәниәтен, сәнғәте менән таныштырҙыҡ Австрия халҡын. Әйткәндә, һеҙ был илдә бына беренсе тапҡыр ғына сығыш яһамағанһығыҙ. Беренсе тапҡыр 1968 йылда, яңылышмаһам, Ғәскәровсылар Вена халҡын таң ҡалдырып ҡайтҡан һәм әле лә һеҙҙе бына ошо ҡалала йәшәүселәр яҡшы ҡаршы алғандыр ти. Әлбиттә, 1968 йылда Фәйзи Ғәскәров бөтә дөнья йәштәр фестивалендә ҡатнашҡайны. Һәм әлбиттә беҙ быйыл шундай сараларда йөрөп ҡайттык. Унда беҙ башҡорт бейеүҙәрен күрһәттек, үҙебеҙҙең мәҙәниәтебеҙҙе. Ниндәй программа алып барғайнығыҙ, ниндәй бейеүҙәр? Беҙ унда башҡорт халҡының, башҡорт ҡыҙҙарының нескелеген, һомғоллолоғынан, тәртиплелегенән алып, ир-егеттәребеҙҙең һунарсылығына, баһадирлығына тиклем күрһәттек. Һунарсы бейеүен бейене Айбулат. Зәһиҙә бейеүен. Бөрйән ҡыҙҙары һәм дуҫлыҡ бейеүен. Һунарсы бейеүен тигән Айбулат, мына һин ике һылыу ҡыҙҙар араһында берҙең булғаның бит инде. Нисек үтте? Был поездкала беҙҙең ике премьера килеп сыҡты инде. Дружба бейеү һәм дуҫлыҡ бейеү һәм шул һунарсы бейеү. Ул бейеүҙәрҙе мин беренсе тапҡыр бейегәйнем. Тамашасыларға оҡшағандыр тип уйлайым. Һәм беҙгә тәүге шылтыратасы килеп тә итте тиҙәр, әйҙәгеҙ ҡабул итәйек. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Һеҙҙең һорауға яуап бармы? Эйе, яуабым бар. Минең исемем Нәркәс. Кем булағығыҙ? Нәркәс. Исемем Нәркәс. Нәркәс, хәҙер әлеге көндә бына ансамблдә нисә бейеүсе бар? Хәҙерге көндә Ғәскәров исемендәге ансамблдә 60 бейеүсе бар. Рәхмәт, беҙ һеҙҙең яуапты ҡабул иттек һәм еңеүсене тапшырыу аҙағында бәлки билдәләрбеҙ. Әле башҡа тамашасыларға ла мөмкинлек бирәйек бына ошо билетты оторға. Әңгәмәне дауам итәйек. Әйтеп үтеүебеҙсә, быйыл ансамбль үҙенең 200 йыллыҡ юбилейын билдәләй. Был сараны һеҙ нисек үткәрергә йыйынағыҙ һәм ниндәй программа әҙерләнегеҙ тамашасыларға? Беҙ йыл һайын үҙебеҙҙең программабыҙҙы үҙгәртеп һәм яңыртып торабыҙ. Әлбиттә, быйыл беҙҙең 200 йыллығыбыҙға беҙ бик
яхшы әзерләндек, чөнки мына яңарак кына яңа бейүдәр коелып китте. Урыс бейүе, рус дигән һәм әлбиттә салават дигән башкорт бейүе. Әлбиттә без һәрбер сарага үзебезнең юбилейбызга бик шо яңа бейүдәр һәм әлбиттә алтын фонга ингән башкорт бейүдәребезне халыклап калып, шул концертыбызны яңартып, яңа программабызда мына 20 апрель күрһәтәсәк бит тамашачыларыбызга. Һәм ысынлап та ансамбльдең юбилее бына Башкортостандың 100 еллыгы белән тап килүе аерым игътибарга лаек һәм һез бана ошо премьераларда Башкортостан дәүләт концерт залында күрһәтеп тә өлгөрдегез. Онда Салават бейүе башкардылар бит инде һәм без ошо видеоны карап та үтәләбез. Бына Айбулат һиңа нисек Салават образын башкарырга туры килде бит инде. Нисек бына ошо образды ханландырырга һиңа авырга туры килмәнеме? Әлбиттә, бұл миңа бик тә кыйынрак булды. Бәлки халкыбыздың милли батыры турасында бәләкәйдән ишетеп, укып үттем бит инде. Туган җиребезнең матур киләсәге өчен көрәште, яшь булһа ла шул тиклем халыкты күтәреп, үзенең артыннан ияртте бит инде ул. Шуңа күрә безнең ансамблебезнең белгмейстері Марат Каримов был бейүде беткә куйган. Бергә был бейүде куйдык бит инде ул. Һәм ошо әзерләнгәндә Салаваттың биографияһы менән дә якындан танышкансыңдыр инде, әйме? Әлбиттә, дөрес. Бына бит әле ошо сыгышты карый алабыз. Онда бына Салават Юлаевтың тулы биографияһын бер биюгә генә хайдарып булмай бит инде. Онда ниндәйдер эпизод алынгандыр. Бына ниндәй? Әлбиттә, был бейүдә Салават халкының, аның уй хисләрен күрһәтергә тырыштым инде. Халкының язмышы турасында хәстәрен күрһәтергә тырыштым. Менә шундай эпизод. Бына караһагыз да бына йөзегездә шул хәтлем артистизм күренә. Әлбиттә, кереп китеп ошо Салават образын күрһәтәһегез халыкка. Менә башкорт бейүсенең күз карашынан бөтә азатлык, иреклек, ошо йөрәк тибүендә ишетергә, Сагылырга тиеш инде тимәк. Иң мөһиме башкорт бейүендә ул күңел халып бейгән. Рух, башкорт рухы. Чөнки менә мәсәлән һәрбер бию халынган сакта ул бер тарихтан бер мәгънә алып бара. Чөнки тарихһыз биюләр булмай башкорт бейүендә. Безгә тамашачылар да кушыла, әйтеп үткән һорауга җавап биргәдер. Әйдәгез, тыңлап үтәйек. Хәерле иртә, һаумыгыз. Тыңлайбыз. Хәерле иртә, һаумыгыз, хөрмәтле алып баручылар, кунаклар. Мин Өфе калагынан Хәдидә апай, минең җавабым 45. Ярай. Биюсе тимәк. Рәхмәт, кабул иттек. Һәм аларның концертларына йөргәнегез бармы? Бар. Аларның концертларын бигрәк тә яратам. Нимәһе менән? Барып карайым. Нимәһе менән охшай һеҙгә? Алардан бына башкорт халкының милли рухын, мин бына үзем шухатлы башкорт телен яратам, башкорт биюдәрен яратам, йырдарын, аларның миңа бөтәһе охшамый. Миләрсә Хайбуллинаны бигрәк яратып карайым. Аның биюдәре охшай, аның кыйынтыла катнашкан биюен дә караным. Рәхмәт. Рәхмәт, Рәхмәт, шылтыратуығыз өсөн. Рәхмәт. Дөрес яуапты тапшыра дагында белергә. Рәхмәт. Биюгә әйләнеп кайтканда ысынлап та был бию бит ул классик көйгә алынган. Бию авыр булдымы? Чөнки менә һез буга тиклем бию авыр булды. Дөрес, бәлки был биюдә классик хәрәкәттәре лә күбрәк. Һәм техник яктан был авыррак. Биюдә әйткәндә була, чөнки менә без күзәтеп бардык ул биюдә нисек калгандарын, эшләгән вакытларын үткән, чөнки менә мәсәлән башкорт биюләре электе халык санлык булһа, был биюдә без күбрәк техник яктан күрәбез инде. Шуңа күрә ул егетләргә авыррак булгандыр инде. Башкорт бейүе күбенсә авыррак инде ул. Ысынлап та мына, белмәйм, был премьера бит инде 23 март. Башкортстанның 100 еллыгына арналган сарала булды бит инде. Тагыла кайда күрергә буласак ошо биюдә безнең тамашачылар? Әлбиттә 20 апрель үзебезнең юбилей концертыбызда шул биюде
күрә алаһығыз. Чөнки ысын әйткәндә, мына мәсәлән, репетиция вакытында ла кара ултырган сакта күздән яшьтәр ага. Чөнки мына шул тиклем горурлык, Башкортостандын данын күрһәтте, шул халык безнең героебызды шул биюгә күрһәтү, бер шундай матур бию тәйкәндә була. Нык рухлы. Абына Русь дигән биюдә унда ниндәй тарих алынган? Ул нимә турында? Онда рус халкының борынгы княжество, князь халыктарын күрәтелә инде онда. Берендә өс бүлектән тора, башта князь менә княгиня үҙҙәре сыга, икмәк, онда әлбиттә безнең төп азыгыбыз. Аннан инде кала халкы сыгып бейей, ябай халык сыгып бейей. Шундай тарих сағылай. Бәлки генә бер мини-спектакль дип әйткәндә был. Ул да безнең ансамбльдән репертуарында килгәндә, онда безнең биюләр булганы юк иде. Шуңа күрә ул бию үзенчәлекле һәм матур дип әйткәндә була. Безнең киләһе тамашасыбызда һеҙҙең концертығыҙға ныҡ эләгәһе килә һәм яуапты дөрөҫ әйтер дип ышанабыҙ. Һаумыһығыҙ? Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Хәйерле иртә, кем менән һөйләшәбеҙ? Хәйерле иртә, исемем Вәсилә. Мин белеүемсә, онда 70 кеше, ошоның 17-һе музыканттар шикелле. Рәхмәт. Аңлашылды. Һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ бына бындай мәғлүмәттәрҙе? Мин уларҙың концертына йыш йөрөйөм һәм Миләүшә апайға Инстаграмында яҙылғанмын, уларҙы ныҡ итеп хөрмәт итеп, яратып ҡарайым, тыңлайым. Рәхмәт, рәхмәт. Бына бит йәштәр дә һеҙҙең ижадты өлкәндә генә түгел, йәштәр дә һаҡланып, ҡарап күҙәтеп баралар. Бына йәштәр тигәндә һеҙҙә балалар студияһы бар бит индәме? Әйе. Менә мәсәлән безнең Айбулат Багаудинов үҙе безнең йәштәр бию ансамблендә руководитель бию өйрәтә инде балаларға. Менә әҙерәк һөйләп китәләр. Бұл студия, ансамбльдің студияһы 2012 йылдан алып эшләй башлаған битендә. Балалар күп йөрөйме? Әлбиттә, беҙҙең Күп йөҙләгән. Ҡыҙыҡһыныу тимәк бар инде. Ҡыҙыҡһыныу бар, әлбиттә, сөнки һәр бер бала, һәр бер әсә атаһы ошо беҙҙеке һымаҡ бейегеһе киләләр бит инде, беҙҙе нимәгә шундай ансамблгә эләкһәләр ине тип улар да ынтылалар. Шуға күрә беҙҙең бию ансамблена Күп киләләр. Айбулат, бына балалар да өйрәтәм тинегеҙ бит инде. Бәлки иҙелде лә бер-ике хәрәкәткә күрһәтеп китерһегеҙ. Мына яңы салат бейеүен ҡарағанда ла ул теге үҙенсәлекле хәрәкәт бар. Бая һин эфир башынан алдынан һөйләшеп үткәйнек. Бына мәсәлән, уста асаң, асыҡ булһа, ул тимәк, әйҙә баяҡа сығып. Әйҙәгеҙ. Нимәнән башларға хәрәкәтте? Ус тип әйткәндә, мына ус асҡа ҡарағанда был бейеүсе яуға, көрәшкә әҙер тип әйтһәң дә була. Нисек дөрөҫ торорға, стойкала тип әйтәйек. Әйҙәгеҙ шулай итеп тороп ҡарайыҡ. Күкрәгеҙ менән Күкрәккә асып, күкрәк менән ошолай инде. алға ынтылып Күҙ ҡарашы. Бөркөт һәм. Бөркөт күҙ ҡарашы. Әҙерәк күҙҙәрегеҙҙе ошолай итеп. янып торорға тейеш. Һәм дә ус өҫкә ҡарағанда инде был һеҙҙең күңелегеҙ, йөрәгегеҙ асыҡ ошоно күрһәтә бит инде. Беҙ мында бейеүгә кемделер саҡырабыҙ менә. Һәм дә тағын ҡулдарығыҙҙы ике яҡҡа ошолай итеп ҡуйһағыҙ. Был Урал беҙҙең башҡорт бейеүҙәрҙең хәрәкәттәре тәбиғәт менән бәйләне бит инде. Ошолай итеп ҡулдарҙы ҡуйһаҡ, был Урал тауҙарыбыҙҙы күрһәтә. Ошолай итеп иреклек. Хәрәкәттең үҙенең бер аңлатмаһы бар инде. Әлбиттә, һәр бер хәрәкәттең үҙенең мәғәнәһе бар. Бына Фәйзиә Әҙһәм улы теге үҙенсәлекле бер хәрәкәте бар бит. Ул башҡорт егеттәре ошолай йөрөй. Һәр бер бейеүҙә ул теге бала саҡта мәктәптә лә шөғөлләнгән, шунан башланып бөтә бейеүҙәр. Нимәне аңлата ул? Был Фәйзиә Әҙгәмович бер ҡарт бабайҙан күргән хәрәкәтте ул ыштанды күтәргән, төшөп китмәһен. Күтәреп, тимәк, йөрөгән санда ыштан күтәреп йөрөгән. Ыштан күтәреп йөргән дә, быны Фәйзиә Әҙгәмович күргән дә. Боттармы нисек хәрәкәт итергә? Әйҙәгеҙ эшләп ҡарайыҡ. Эшләп ҡарайыҡ. Бер. Ике. Күкрәгеҙ алға. Шулай. Һәм дә ниндәй тағын хәрәкәттәр? Еңде күтәреп. Мына ошолай хәрәкәттәр матур. Астан, ҡулды астан алабыҙ. Эйе. Ошолай итеп, эйе. Был тимәк, эшкә әҙерләнеүме? Дөрөҫ, әлбиттә дөрөҫ. Эшкә әҙерләнеү. Был теге хөрмәтле тамашасылар, уның теге сәхнәнән
Бейюслерді тамашасыз алынан қарап отыру еңелдір ол. Сәхнеге сығы бейу сынапта үпке, қиынырақ, ауыррақ. Әлбетте. Милеша бuna хинде бит инде ошо бию сердәрен кешеләргә өйрәтәһең һәм бер мәлдә һинең бuna ошо бию хәрәкәтләрен аңлатканыңда тыңлап, их китеп тыңлап утыргайным. Һиндә шулай ук бuna һәр хәрәкәттең аңлатмаһын бергәнең. Бuna әле лә бернисә кызыклы гына хәрәкәтте аңлатып китәңсе. Әйдәгез моны өйрәтеп китәйек, чөнки моны мин төрле сараларда мастер-класс үткәрәм, һәрбер хәрәкәтләрдә лә күрһәтәм. Һәм үземдән шуны бәләкәй генә башкорт бию дәреслеген алып барам инде. Шуңа күрә моны башкорт кызлар биюдәренә килгәндә иң мөһиме ул нәзакәтлек, матурлык, хыгылмалык булырга тиеш. Иң мөһиме ул кызларның матур, хыгылмалык кулдары. Һәм һәрбер хәрәкәт ул үзенчәлекле һәм мәгънәһен йөрөтә. Нәфисә Аскаров ул элек бөтә булган авылдарда йөреп, кешене яшәүшен карап, шул хәрәкәтләрне классик яктан, классика кулдарын алып, ул мәкәле бию хәрәкәтенә куйган. Мәсәлән, кул савы. Урыс биюендә ошатып сапалар кулдарды, а башкорт биюләрендә ошатып сабалар. Ул беренче позициянан алып ошатып, кулдарды йомшак итеп куя. Әдрәк канаты хыгылмалы ошатып кулдар менән кулдарға карап. Һәм әлбиттә, мәсәлән, биш бармак биюенә килгәндә, ул 40 кулда күрәткән бит менә. Биш бармакта нисек кырккандар менә. Иләгәндә сактамна. Онда мәсәлән, 10 иләгәндә 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Кулдар һәрбер вакыт биеп торалар, йомшак булырга тиеш. Шул хәрәкәтте, менә мәсәлән, кыз нисек яшәгән, яшәү өчен, шуны күреп, ул һәрбер нәмәне хәрәкәткә куеп, һәм әлбиттә бигән сакта күңел халып бигәндә, шул бөтен нәмә килеп сыга инде. Моны бер биюде алу өчен бер биюде, мәсәлән, моны профессиональ булмаган, безнең кебектәргә өйрәтү өчен күп вакыт таләп ителә. Төрлесе инде ул хәләгәндән кешедән тора, ынтылышыннан, мәсәлән, 1-2-3 дәрестә лә мөмкин ул биюгә өйрәтергә инде. Хыялыгы булган, Һәм шулай ук бездә юкка гына самавар ултырмай, бuna Рәзилә афишаларда күргәнем фотоһын, башына самавар куеп бит инде. Һәм бuna их китерлек, нисек ул төшүп китеп бигәндә һәм уны нисек тотмак кирәк. Бuna шу турала хәзер аңлатып үтербез, шылтыратып гына кабул итәбез дә, ярыймы? Һәммәгез хәерле иртә. Тыңлайбыз һәдә. Һәдән җавабыгыз бармы? Тыңлайбыз һәдә. Һәммәгез. Һораугыз бармы? Җавабыгыз бармы? Тыңлайбыз һәдә. Минем ответ 60 кеше. Кем була исемегез? Кайдан шылтыратаһыз? Минем исемем Эльза. Эльза, кайдан булһагыз? Уфадан. Өфөнән. Аңлашылды. Рәхмәт һораугыз өчен, җавабыгыз өчен. Рәхмәт. Һәм әйдәгез башлайык. Самавырдан. Баш тарихын кадәрләп үткән килә һезгә. Фәйзә Аскаровтың һәр халган бию үз тарихына ия. Шулай ук был шаян кызлар биюле. Ив карага буламы? Ике һитә күреп, үз тарихына ия. Фәйзә Аскаров фольклор специалистка күп биргәнлек. Төрле биюселәрдә үзенә хыгылмалы, талантлы биюселәр саклап торган. Биюселәрдә ул үзенә кунакка ишкә сакырган иде. Ансамбльгә, биергә сакырган. Менә шундый экспедиция вакытында бер катын хуҗабикә биеп уста иттереп самавырды алып сыккан өстәлдең түренә. Аны шул вакытта Фәйзә Аскаров барган, башка да куеп бия алагызмы дигән. Кылкат хуҗабикә аптырап тормаган, башына куеп уста иттереп турып бейгән. Миләүшә, Рәзилә, бер генә һорау. Куркмайгызмы сәхнәгә самавыр менән сыгырга? Төшеп китерде. Юк, куркмайм. Аллаһка шөкер булманы. Бармактарыгызга шундай бармаксы киеп, шытырлатып, хугып, уйнайһыгыз. Намуска. Демәк, башкорт биюләрендә башкорт халкының гореф-гадәтләре, тарихы, бүгенге, үткәне тулынса сагылдыра дисәк, бер дә хата булмактыр ул. Дөрес. Бигрәк алынган. Бөтә биюләр гореф-гадәтләрдән алынган. Хәрәкәтләрдә, халынган биюләрдә, тарихтарда ул ысын барлык башкорт халкы мәдәнияте, сәнгате. Бәлки бер-ике хәрәкәт чакырһаң, Рәлия? Әйтеп кулдарыгызды. Ой, коркыта. Мин ярдәм итәм сезгә. Миләүшә өйрәткән хәрәкәтләрдән башлайык. Йомшак кулдар. Хәзер Кулсабыгызды башта байтып кул гына салып алыгыз.
Эде иплеп кенә, ие. Мында репетиция керек. Без һәр бер вакытта өйрәнәбез бит инде тоттырга. Шаян кызлар бейеүендә безнең еще бер мәл бар. Мин күз кытып алам Курайсы егеткә. Шул шаян кызлар бейеү. Самарда башатып күзде фаттипна кытып алам. Күз кытып куя каравыгыз. Битиндә Мәле тамашасына еңел генә булгала, моны репетиция, моны тота белер керек. Башта мына мәсәлән, Рәзилә күпме елдар бейһәлә, ул һәр бер вакыт үзенең ошо биюнең өстендә эшләй. Безнең тапшыру кыдганызга вакытына ла килеп йөреп килә, еңүсене билдәләргә вакыт. Безгә яңлашмаган беренче шылтыратусы нәркәсендә дөрес җавап кайтарды тәүге тапкыр. Һәм уга мына шу 20 апрельдә Яшьтәр һарайында үтәсәк, концертка сакыру кагыдын бүләк итәбез һәм безнең телеүдәктән сакыру кагыдын килеп алаларыгыз. Һәм егеттәр кадәр рәхмәт сезгә биреп бына шу кәңәшләрегез өчен. Рәхмәт. Сез килә килмәй. Рәхмәт. Сез килә килмәй. Шу һеҙҙең үтәсәк зур концертығыҙға уңыштар теләп ҡалайбыҙ. Тамашасыларыбыҙҙы һәр ваҡыт яңы бейеүҙәр менән ҡыуандырып тороғоҙ. Рәхмәт. Әйткәндә, оҙаҡлама 29 апрелдә халыҡ ара бейеү көне. Ошо уңайҙан барлыҡ бейеүселәрҙе лә ысын күңелдән етеп килгән һөнәри байрамдары менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һәр хәрәкәт менән тормош фәлсәһен тамашасы күңеленә еткереп, ирәтләндереп, ошо сәнғәт өлкәһенә тоғры булып, артабанда дәртләнеп ижад итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Һеҙгә, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, яҡшы хәбәрҙәр һәм күтәренке кәйефтәр теләйбеҙ. Көнөгөҙ уңышлы һәм матур булһын. Хушығыҙ. Һау булығыҙ.